Мовлат дешашка хьагӀатта цига мархьаба алар, цига тӀоара тохар, цун хьукам фуд? Нашидаш ешача хана пайхамар Ӏавар хьадеча метташка хьагӀатта мегаргдий аьлча, мовлат дешар яхар кхы хӀама да. Мовлат дешар яхар Даьла Элча дунен чу валара хам беш гӀадваха Ӏа деш дола Ӏибадат, ламаз дале, марха дале, сагӀа дале, духьал хьо гӀадвахар мара дикача из деце, наха вӀашагӀтеха Даьла хьоахавар дале. Амма бакъда пайхамар Ӏокхелха дунен чура араваьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа Ӏаламнаха дукха пайхамараш хеставаьв, пайхамар дийна волча хана пайхамар хеставаьв. Из пайхамар Ӏавар хьоахадеча метташка цхьабола нах хьагӀетт, цхьабола нах гӀеттац хьа. Ӏаламнаха шоай башха сурт да из. Ибн Хьаджар ХӀайтами яхаш вола имамо «Фатава аль-Хьадисият» яхача жайна чу хьарам да из йоах. Пайхамар Ӏавар хьоахадеча метташка хьагӀатта, мархьаба, мархьаба алар мегаш да из, цхьаккха хӀама дац, но цига хьагӀеттар хьарам да, дагӀац цунга йоах цо. Ну, цул 300 шу хьалхарча имамашта, 200 шу хьалхарча имамашта юкъера ва Такъийюддин Субки яхаш, воккха имам ва, воккха хьафиз ва. Вот цо мег йоах из хьагӀаттал. Цу шке Ӏаламнаха фу йоах, шарӀан хьукам кхы хоттаденна мег, мегац яхаш наха къувсалу хаттар дац, хьаракат, хьачамаг хьежжа да из. Яхаш ма нах хьагӀетта бий, Дала хьакъала ма де аьнна, нахьи де хӀамаш тӀехьара хӀама дац, пайхамар дукха везар теркалде. Амма бакъда цу чу пайхамар хьачувоаландаь, маьрша воагӀалва хьо яхар хьагӀетта яхар дац из. ХӀанз вай хьагӀеттара моттиг мишта я, хӀанз вай цига сурт мишта тхо? ТӀаккха кхы нашид дешача хана дий, пайхамар Ӏавар хьоахадеча, вайнаьха метта хьоахадеча хьагӀовттац вай. Хьа вайцига хӀанз къаьстта нохчий-гӀалгӀай мехка латта сурт дий, нохчий-гӀалгӀай Селий мехка латта сурт. МоллагӀа кхы вай нашид дешаш хай, е «حمدا لمن أبدعت» яха байт дешаш, дӀа «فجاءها الطلق» аьлча, цига мара хӀамаш ховт вай. Е назмаш, 12 назм я уж яздаь, «Джамалул-Лайл Макки» яхаш, дӀа Маккера Джамалул-Лайл пайхамар тӀехьенах волаш, Макки Мадинате имам волаш, ахӀлу сунна вал джамаӀат болчар имам волаш, ШафиӀий мазхӀаба муфти волаш, хьадисага хьафиз волаш, лаьтта имам ва из, пайхамар хесташ назмаш яьхай цо. Из ва цу метташка хьагӀатта: «مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا», аьнна. Джадд аль-Хьасан алац кхы, Джадд аль-Хьусайн. ХӀана? Цо Джадд аль-Хьусайн, из ший Хьусайн ва цо вувцар. ДӀа Ӏаьлий воӀ Хьусайн вац цо вувцар. Укхун Джамалул-Лайла цӀи Хьусайн я. Цудухьа аьннад цо: «Маьрша воагӀалва хьо са даьшта юкъера да укх дунен чу». Цун маӀан фуд? Е да пайхамар хесташ, е «حمدا لمن أبدعت» байт чакхъяьлча, е «أكرم به» яхача тайпара юкъе цхьаькха байт йоах. Пайхамар дай Ӏобувцаш. ТӀаккха йоах цо: «أكرم به نسبا طابت عناصره أصلا وفرعا». ЧӀоагӀа эздий тайпа да-кх хьа дар, йоах. Дай дезал чӀоагӀа эздий хиннаб-кх хьа, йоах. Ӏа ювцаш байташ. Цу метташка, из пайхамар Ӏовеча метташка йоах цо: «فجاءها الطلق». Пайхамар Ӏове волавелар. Нурашта юкъе лепаш волаш пайхамар Ӏовир. Яхаш ма цига хьагӀаттав из, маьрша воагӀалва хьо дунен, из дунен чу валар сурт теркалдаь. ХьагӀатташ ва, цӀагӀа хьачувоалла яхаш хьагӀатташ дац. Из хьагӀаттав, цо йийша назмаш йийша, ешаш вай доахкандаь, из гӀаттача метташка хьа а гӀайтте, цо аьнна долаш дола дешаш оалий вай, мегаш дий из ала, мегаш да, хьа нигатага хьежжа Дала маьл лургба хьона. Иштта из оагӀув я-кх, Ӏакъидатах хоттаденна нах башха болаш, кхы хьарам да, дац яхаш нах къувсалуш хаттар дац, но амма бакъда Ӏаламнаха аз яхача ши жоп хьаденнад. Тхьовра вийца Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами яхаш вола имам, чӀоагӀа воккха имам ва, ахӀлу сунна имам ва, вай имам ва, ШафиӀий мазхӀаба имам ва, тӀарикъата, шариӀат бохкачар имам ва, цо хьарам да аьннад. А Такъийюддин Субки даржашкахьа цул воккха, воккха имам ва, из хьагӀаттав, цо мегаргда аьннад. Иштта шаккхе нах хьабоагӀаш ба, кхы нах дӀа-хьа къувса хаттараш тӀакхийра, нах чухбу хаттараш тӀакхийра хаттар дац из. Цу мажлиса шоай там болаш хьагӀайтта бий, царна мегаш да, ца гӀотташ ваьгӀа бий, цун хьал да. Хьа ца гӀотташ да, цаӀ ваьгӀа вий, вай хӀама яхац. Хьо хӀана гӀаттанзар яхаш, дов даха дезаш хаттараш тӀакхийра хаттар дац, хьа хьай нигат да из, хьа хьай чам да из.